Ne oldu? Var mı bir dene? Tüs, tanış, ürkütesin. Kimdi? Hiç kim yok koy. Hazır geledi. Kim geled? Ayu mu? Ayu? Kani, kayda? Hey, tanış. Hani, gele jatır. Сендерге түсті алақай. Енді не істейміз? Сауысқаннан сорпа істейміз. Керемет дәмді болады. Масқара! Масқара! Алдап соқты! Алдап соқты! Сабыр сақта, сауысқан. Сенде жазық жоқ, ал бізде азық жоқ. Иә, амал жоқ енді. Қайтеміз? Сауысқанның сорпасы пайдалы деп естігем. Пайдалы дейсің бе? Ey, özün jiş almaymız ba? Sorbasın qaytemiz. Özün jiytin bolsaq, toymay qalamız. Üşümizge tük de bolmay. Al sorba, bärimizge jetet. Masqara! Masqara! Jem jeymin dep jürüp, senderge jem bolatın boldum au. Qaja qaja. Qasqırlar, qasqırlar, meni bosatıñdarşı. Biz dost emesmiz be? Мен сендердің хаттарыңды тасып жүрмін. Жаңалықтарды жеткізіп отырамын. Мені жеп қойсаңдар, оның бәрі кім атқарады? Расей? Бірақ сорпа ше? Ия, алдымен сауысқанның сорпасын ішіп тойып алайық. Сосын көрерміз. Әй, жоқ, жоқ, жоқ. Одан кейін бәрі кеш болады. Мен жоқ боламын. Әй, сен қайда кетесің сонда? Әй, ақмақ, мұнда кетеді. Сауысқанды енді көрмейміз. Қасқыр мырзалар, одан да біз келісейік. Мен сендерге әлгі бөрбасарды әкеп берейін. Күшікті ме? Оны қайтеміз? Сорпа жасап ішеміз бе? Иә, күшік сауысқаннан ірі. Жоқ, сендер оны асырап, өздеріңе қосып алатын болған едіңдер ғой. Кейін тоқты, серке, бұға үшеуі келіп алып кетті. Күшікті әкеп берсем, оларға жаман болады. Ал сендердің кектерің қайдады. Ал сен бөрбасарды қалай әкелесің? Сен бүркіт емессің ғой. Иә, мен бүркіт сияқты күшті болмасам да, қолығым жетеді. Қалайда күшікті кешке дейін жеткіземін. Уәдем, уәде! Қажақ-қажақ! Сауысқанды аяп отырмын. Мұның тір жүргені де жақсы. Иә, хатты кім тасиды? Таңертең бізді кім оятады? Жарайды. Ей, сауысқан, қомын дейсің, ә? Егер бізді алдап кететін болсаң, өз обалың өзіңе. Түсіндің бе? Бар! Әкел бөрбасарды! Әкел, әкел! Ал, енді не істейміз? Күтеміз! Сауысқанға сенім жоқ. Бізді алдап соқтау. Сауысқанның сорпасын ішіп тойып алғанда болар еді. Иә. Әй, әле сауысқан.
Kele koy, kele koy. Bürü basar. Mene nağız bürü. Bizge sausqanda alıp geldi. Hey, onu men akeldim, ahmaqtar. Kele koy, bürü basar. Ke, ke, ke. Biz sağan kazır sausqanın sorpa jasap beremiz. Maskara, maskara. Kaçak, kaçak.